Лэжьыгъэ ӏуэху жыпӏэми, еджапӏэ щӏэтӏысхьэнуми, унагъуэ ӏуэху хъуми, щхьэусыгъуэ зэхуэмыдэхэмкӏэ ди адыгэ щӏалэгъуалэр къалэшхуэхэм щыкӏуэ къохъу. Зы лъэныкъуэкӏэ уегупсысмэ, зи хэку пэӏэщӏэ щӏалэгъуалэм бзэмрэ хабзэмрэ яӏэщӏэхункӏэ хъунущ жыпӏэу уогузавэ, ауэ илъэс зыкъом хъуауэ къалэ жыжьэ щыпсэу уи хэкуэгъур анэдэлъхубзэкӏэ дахэу псалъэу, Адыгэпсэ ӏуту гу щылъыптэм и деж ущымыгуфӏыкӏыу къанэркъым. Ди нэтыным къыхыдошэ Мэзкуу щыпсэу Сэхъу Мурат. Адыгэбзэкӏэ псалъэхэр тӏууэ зэхэздзынт сэ. Адыгэбзэ зэрыцӏыкӏурэ ящӏэу, ар зыуэ. Етӏуанэр адыгэбзэ яфӏэфӏу щэ, абыкӏэ тхылъ гуэрхэм еджэу, сэ сщӏэ, и бзэм зрагъэужьу. Ахэр щхьэхуэ. Сэ нэхъ сфӏэфӏыр, мис ауэдэхьэра сызэпсэлъэну. Къуажэхэми адыгэбзэ ящӏэ щхьэ, ахэр зэрыцӏыкӏурэ зэса бзэуращ. Ауэ сэ езым си адыгэбзэм зезгъэужьыну сфӏэфӏщи, зиужьын щхьэкӏэ тхылъ уемыджэмэ е а тхылъхэм еджэ зи бзэ зезыгъэужьхэм уемыпсалъэу щытмэ, уи бзэми зыпхуегъэужьыну си фӏэщ хъукъым. Пщӏэ къудейкӏэ зэфӏэкӏкъым бзэр. Тхауэ диӏэм щыщу псоми япэ дыдэ изгъэщыну ӏуэрыӏуатэрэ. Бзэми и къежьапӏэри нэхъ къыщыхощ, нарт эпосыр къапщтэмэ, лъэпкъыр къызэрежьар, лъэпкъым зэрызиужьар къегъэлъагъуэ. Ар умыщӏэу щытмэ, лъэпкъыр зэрыщытыр, адыгэбзэр зэрыщытыр пхуэщӏэну къыщӏэкӏынкъым. Япэрауэ, а къежьапӏэри пщӏэн хуейщ, итӏанэ мис иджы дыздынэсари пщӏэн хуейщ. Уэ уи интернет напэкӏуэцӏым щӏалэгъуалэр дебгъэхьэхыну видео хъуми, тхыгъэ кӏэщӏ хъуми къыболъхьэ. А тхылъхэри дахэ-дахэу къыдагъэкӏыжкъым, ящэжкъым. Мис сэ езым иджыпсту тхылъ къэсщэхуа жысӏэу щытмэ, схуэгъуэтыжынукъым. ӏейуэ зэпыубыда хъуа, а къыдэкӏ тӏэкӏури мащӏэщи, зэбграхри пхуэгъуэтыжкъым. Цӏыхухэри къапщтэм иджыпсту ауэдизу тхылъ емыджэжу хъуа. Къыщӏыдамыгъэкӏыжри ара къащэхужми. Ауэ интернетыр зэрымыхьа унагъуэ мы дунейм тету си фӏэщ хъукъым. Дэнкӏи инстаграмти, видеоти, сыти псори къуажэм дэсхэм нэгъунэ иджыпсту и хъуреягъыр аращ. Аращи, сэ сызыхуеяр мис а тхылъхэм ярыт, сэ езым зыри къэзгупсыса хэткъым абы. Цӏыхухэр нэхъ лъэӏэсыфу сщӏыну сыхуейуэрати, тхылъхэм къистхыкӏыурэ интернетым къислъхьэ хъуа. Ауэдэу нэхъ ялъагъунщ жысӏэри. Сэ езым а тхылъхэр кӏэмыкӏэм къисхыжурэ зэзгъэпэщыжауращи, ар цӏыхухэм я нэхъыбэм зэрамыгъуэтынур къызгуроӏуэ. Аращи, сэ сщиӏэкӏэ интернетым къислъхьэнщи, цӏыху нэхъыбэм ялъагъун. Адыгэ ӏуэху зезыхуэ нэхъыжь хъуми, нэхъ щӏалэгъуалэ хъуми, хэт и ӏуэхум нэхъ удихьэхыу кӏэлъыплъу ущыт? Апхуэдэу хэхауэ зыгуэр уиӏэ? Журналист хъуми, тхакӏуэ хъуми, артист хъуми, ди лъэпкъым и цӏыхухэм жысӏэурэ. Абыхэм щыщу нэхъ къыхэзгъэщыну нэхъыбэу интернетым щыслъагъуращ, ди Къэбэрдей театрым сыкӏуэфкъым, тӏэкӏу сфӏэжыжьэ. А театр дыдэ интернетым къралъхьэу щытмэ, абыи сфӏэфӏу соплъым. Абы нэмыщӏ иджыпсту щӏалэгъуалэми цӏыху ӏэзэ куэд яхэтщ. КБР юмор жыхуиӏэми щӏэх-щӏэхыурэ сыкъоплъ. Гушыӏэри щӏэту, адыгэбзэри щӏэту зыкъом зэрагъэпэщ. Абы нэмыщӏ адыгэбзэм а нэхъ куу хэлэжьыхьхэм щыщу Къардэн Мусэдин зыгуэр кърелъхьэри Инстаграм абыи соплъыр, сочэнджэщ, упщӏэ гуэр щызиӏэм дей щӏэуэ зыгуэр къызегъащӏэ адыгэбзэм теухуауэ. Журналхэм щыщу Нур къыхэзгъэщыфынут, абы ӏэ щӏэздзауэ щытщи, Мазэ къэс нысхурагъэхьыр, ауэ ар нэхъыбэу зыхуэщӏа сабийхэращи, сэ сфӏэдахэщ. Зэрелэжьхэри сигу ирохь, а я сурэтхэмкӏи, усэхэри, адыгэбзэ итымкӏи, и теплъэмкӏи псори дахэу щӏа, иджыпсту сабийхэри къыдэпхьэхын щхьэкӏэ а сурэт дахэхэр щӏэмытмэ хъунукъым. А псори яхузэфӏэкӏыу къызолъытэ. Нтӏэ, Нурыр Мэзкуу нэскӏэ ныщыпхурагъэхькӏэ, ӏуащхьэмахуэм тхьэ ӏэ томыдзарэ? ӏуащхьэмахуэр интернетым щызогъуэт. Ара? Нтӏэ. Сабийхэр интернеткӏэ пхуеджэнукъым. Абыхэм я ӏуэхур щхьэхуэщ. Абыхэм моуэ уеӏусэну яфӏэфӏу пщӏэрэ, и сурэтхэр дахэу яхуейщ сабийхэр. Ауэ сэ сыт интернетым щызгъуэтмэ, ӏуащхьэмахуэми сыкъоджэф, Адыгэ псалъэри псори итщ. СМИ КБР сайтым ит а псори. Мэзкуу дэс адыгэхэм зэхуэс гуэрхэр къызэрагъэпэщу, абыхэм уекӏуэлӏэфу щыт? Абыхэми сфӏэфӏу сокӏуэм. Нэхъыбэу иджыпсту сыздэкӏуэр уэрэд зыхэтхьэра. Ахэри иджыпсту щӏэх-щӏэхыурэ ирагъэкӏуэкӏ хъуащи, мис а Болэт, абы и гъусэхэр ӏэпыщ Бибарс сымэ. Ахэр щынэкӏуам щыгъуэ сахэта. Болэти соцӏыху, слъагъуну си гуапэщ, дапщэрэ нэмыкӏуами. Хьэгъэуджхэри нэкӏуахэт. Уэрэдхэр сэ нэхъ сфӏэфӏщи, абыхэм нэхъ согугъу. Концерт мыхъуу щытми, мис. Фэ фынакӏуэмэ, зыщыфплъыхьыну фынакӏуэу фыслъагъуну си гуапэщ. Мыбы щӏэх-щӏэхыурэ сыкъыщымыкӏуэжыфкӏэ, акӏэ фыслъагъуми си гуапэ. Дынакӏуэ хъумэ, хъыбар уэдгъэщӏэнщ. Ӏэмал имыӏэу.